Snăn mă snăn lŏm kơkuh kơ jih jang mĕt khua ôm dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn mơi mơ̆ mơdưh hrơi mơdơi mlam ôh, mơ̆ mơdưh hrơi mơdơi hrơi, dơi mlan ôh, mơi blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga lăn dap ngơ drei. Snăn drei ƀuh anai hĭn msĕ si thông tin mơi mơ̆ mă, msĕ si ti plei Hrĕ Dơ̆ng, plei Tao, kơnuk kơna iâu mă, msĕ si mô̆ anak, msĕ si mô̆ anak Ama Bŭč, mô̆ anak Ama Djuih. Nao ti ủy ban xã điều tra bruă ung sang gơ̆ đuaĭ hrơi tơ Thái Lan anai. Lĕ brơi kĭ hră mơar brơi ung gơ̆ wĭt. Lăm jih jang bruă anŭn mơ̆ ƀuh djŏ ôh, mơ̆ ƀuh găl ôh ayŏng amai adơi. Mơ̆ djŏ msĕ si sa plei Hrĕ Dơ̆ng ôh. Djŏ si sa plei Tao ôh, ƀĕ lu plei mơkăn msĕ mơ̆ ñu tơjuă. Ƀiădah ñu kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ, tơdơi dah ñu laĭ ƀu mơ̆ ôh. Ih năng laih ñu laĭ, tơlơi đaŏ ih đei ñe laih. Msĕ si tui Yuan ñu laĭ tơ̆n tự do tôn giáo, tự do nhân quyền laih. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ ôh ayŏng amai adơi. Hlăm tơlơi blŭ ñu laĭ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Anŭn drei ƀuh msĕ si phung Bahnar kơ tỉnh lu krĭng, krĭng Đăk Đoa, krĭng Ƀang Jang anai dih. Msĕ si mrâo anai ñu yaih sang kơ ƀing gơ̆. Laih ñu giải tán anŏ kơ ƀing gơ̆. Laih mơ̆ mơ̆ mơnuih ñu ka ba wĭt ôh. Anŭn yơh drei ih ƀuh lăng. Tơlơi ih ñe tơlơi đaŏ lĕ ka ƀu ñe ôh. Tơdah ih ñe tơlơi đaŏ, ñu mơ̆ tơjuă, ñu mơ̆ ngă sat ôh snăn. Snăn ñu pĕ đảng cộng sản ñu kơbiă anai wĭt, ñu kơbiă anai ñu laĭ. Ñu thành lập anai ñu laĭ, anŭn đảng cộng sản ñu laĭ khăp ƀuôn sang. Kiă kriê ƀuôn sang. Ƀiădah ka mơ̆ ƀuh ôh, hlăm đảng cộng sản anai ñu kiă kriê ƀuôn sang, mơgang ƀuôn sang. Kơnơ̆ng mơgang hlăm gŏ sang ñu đôč, kơnơ̆ng mơgang hlăm nội bộ ñu đôč. Msĕ si drei ƀuh hlăm bruă đảng cộng sản Việt Nam ñu pia msĕ si ih lăm anai. Hàng nghìn tỷ dih prăk sang ñu biệt phủ ñu. Ka ƀu laĭ ôh. Ti Việt Nam anai, ti čar anai ngao ti mơ̆ mơ̆. Anŭn yơh phung ñu anai, anŭn ñu nao dua nah. Tơlơi ñu kiă kriê, ñu mă hơdră kơdrăp hlăm kơdrăp cộng sản. Tơlơi ñu ngă ƀơ̆ng huă, ñu mă kơdrăp hlăm tač êngao. Ñu giao du hăng pô mơkăn. Trung Quốc ñu nao mơ̆, Mi ñu čang nao mơ̆, Nga ñu čang nao mơ̆, lu čar mơkăn ñu čang nao mơ̆. Snăn drei ƀuh, ñu laĭ drei. Hiu hăng, ñu laĭ nao hăng Mi, ñu laĭ. Mi anŭn jing ñu laĭ tơ̆n si ngă, ñu đế quốc ñu laĭ, Mi anŭn. Đế quốc kăn thâo hluh mă tơlơi đế quốc ñu laĭ. Ñu laĭ tơ̆n phung Mi anai jing xâm chiếm lăn čar arăng. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ ôh, kơnơ̆ng ñu anai yơh. Xâm chiếm lăn lan ăp gơ̆ drei, Đêga drei. Êlâo sa thŭn 1975, truh kơ anai 50 thŭn êgao laih. Drei ƀuh laih, lŏn jik bruă ngă hma pla, anŏ pla mơ̆ng kơtơr. Anŏ mơdơ̆ng pơ̆k mơdơ̆ng sang. Ƀu mơ̆ lĕ ôh. Tơdah Đêga lăn dap ngơ drei ƀu ƀuh thâo săng ôh tơlơi anŭn. Ƀu mơdih ôh. Dŏ nanao mơ̆. Dŏ mơ̆ nao mơ̆. Mbĭt tơlơi asăp kơnuk kơna cộng sản anai. Jing djai đôč. Tui si tơlơi Jrai ñu laĭ. Snăn kơ ƀuh hlăm 2 Kôrintô anai ñu kơdrêč 6 êlan 14. Ñu laĭ ih đăm đua ôh kơnơ̆ng mbĭt hăng phung ƀu đaŏ ôh. Snăn ih đăm nao mbĭt êlan phung kơnuk kơna cộng sản ôh. Kơnuk kơna cộng sản anai msĕ si ñu laĭ tơ̆n ñu mjim kŏ kơnuk kơna cộng sản anai khăp ƀuôn sang. Răng mgang ƀuôn sang. Ƀiădah ti anŏ ñu răng mgang. Ih ƀuh yơh. Lu anŏ ñu nao bi rai. Ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn ñu. Ñu lợi dụng đảng ñu. Ñu lợi dụng lu mơnơ̆ng ta, ban ngành, các ban ngành ñu. Ñu ba bộ đội yơh, ba cơ động yơh, ba lu các ban ngành mơkăn. Ñu ih duah êlan bi mdjiê anăk Đêga drei. Snăn tui si kâo ƀuh anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anai ƀu mâo jăk siam ôh, tui si tơlơi ñu blŭ ôh. Snăn hlăm hdruôm hră Yakơ kơdrêč 1 êlan 21 lĕ: Brơi ngă tui si tơlơi ih blŭ, amâo djŏ hmư̆ hlăm plư dih ôh. Ñu hmư̆ đôč. Ñu laĭ thâo yơh. Ƀuôn sang nĭt, nhất là anăk Đêga drei. Ti ƀuôn sang dih. Ƀu hmư̆ ôh asăp phung hmei blŭ, lĕ ƀu hmư̆ ôh asăp msĕ si Đêga Nation. Anai hĭn Đêga Nation msĕ si sa kơpul. Hrơi 20 mlan 9 thŭn 2025 dih anŭn. Ñu ngă kơ tơlơi dua tơlơi, tơlơi sa, tơlơi kơŭ kơjăm. Tơlơi kơ mĕt wa khua mduôn ƀôn sang djai ih ƀuh kơ yua čang lŏn čar. Tal dua ñu dŏ sang mrâo, jing sang anŭn sang mă bruă kơ ană djuai ana drơi, tơm djuai hrĕt drơi. Ti ala čar Mi dih. Ƀiădah drơi ƀuh anŭn, tui si kâo ƀuh anŭn, Yuan laĭ 100 lần nghe không bằng một lần thấy. Tơdah ih hmư̆ arăng ră lĕ, ră ruai, anŭn čui či rai lĕ. Ƀiădah ih ƀuh ôh, rơnŭk anai drơi ƀuh hlăm YouTube, hlăm Facebook, lu nền tảng kăn msĕ si TikTok, mơdah Telegram. Arăng yua, lu arăng đơ, arăng tơm đung. Anŭn yơh drơi ih lăng yơh. Ih lăng, bruă arăng ngă hlăm trên thế giới anai ñu laĭ. Tin tức lu anŏ lŏn čar, anŭn pơ čơm gai, tơlơi truh. Snăn yơh ih mĭn yơh. Tui si kâo ƀuh anŭn phung đaŏ, ñu tơlơi thâo hluh lu hĭn kơ phung mơ̆ đaŏ ôh. Wơ̆t phung đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam samơ̆. Ñu ƀuh, ih lăng ñu nao, ih tră ñu nao. Ƀiădah ñu mơ̆ pơdah ôh, ñu đaŏ tơlơi, ñu đaŏ tơlơi hơgăm. Ƀiădah phung mơ̆ đaŏ anŭn ñu nik ñu. Phung ƀing kơdơ̆ng lu hĭn. Phung dŏ tĭng kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si phung Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anŭn, ñu đaŏ, ñu thâo săng, ñu thâo hluh. Ƀiădah tơlơi ñu mă, tơlơi ñu đaŏ anŭn, ñu thâo ñu pô. Hlăm Hêbrơ ñu 11, êlan 1. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo krăl kơjăp kơ mơnơ̆ng drơi čang rơmang. Snăn yơh, drơi đaŏ anŭn, drơi čang mơ̆ tơlơi biă lŏ hơdip, tui si ñu čih hlăm Yôhan 11 êlan 25. Anŭn Matthê laĭ, Khua Yang Yêsu laĭ kơ Matthê, ñu laĭ kâo jing tơlơi kơbiă lŏ hơdip, laih anŭn kơbiă lŏ hơdip, hlơi pô đaŏ kơ kâo wơ̆t tơdah ñu djai, ñu ăt kơbiă lŏ hơdip mơ̆n. Tơlơi anŭn ñu ƀu djơ̆ mơ̆ laĭ ñu ăm či, tơlơi anŭn ñu čang laĭ. Ti lŏn čar đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Wơ̆t tơdah ñu kơdram laih, wơ̆t tơdah msĕ si lŏn čar Đêga ala dăp ngư drơi anŭn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mă laih. Ñu dŏ mĭt ih 50 thŭn laih. Ƀiădah jih jang bruă anŭn, drơi đaŏ sĭt kơ Ơi Adai lŏn čar drơi srăng kơbiă lŏ hơdip. Snăn yơh kơnuk kơna Cộng sản anai hĭn ñu ƀu brơi ôh drơi đaŏ klah hơjăn. Ñu brơi độc lập, ñu brơi drơi đaŏ mbĭt hăng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn. Ƀu yơh ngă, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn ñu kiă kriê. Ñu brơi mơ̆ khốn khổ. Hlăm hơdră êlan, hlăm sang kơƀĭn anŭn, ñu pô gưt gai. Yam ta bruă điêt, bruă prŏng, bruă mtô, bruă ƀơ̆ng năm tơlơi tơsur, bruă hưn tơlơi mơ̆ mrang jăk, bruă kơčĕ, laih lŏm ta bruă mơkăn. Ñu gưt gai. Ih ƀu thâo mơ̆ hă? Ñu pia ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Phung ban tôn giáo anŭn kâo mĭn phŭn dô anŭn phung mă bruă kơ tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh phung Pharisi. Ih thâo mơ̆ phung Pharisi hă? Ñu mă bruă kơnuk kơna, ƀiădah ñu hrăm hlăm tơlơi đaŏ. Ñu hrăm tơlơi đaŏ anŭn yơh. Djơ̆ ñu hrăm kơ tơlơi bi mtlaih ôh. Djơ̆ ñu hrăm kơ tơlơi huĭ mpŭ ôh. Djơ̆ ñu hrăm kơ tơlơi ñu đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ñu hrăm, ñu mă tơlơi soh. Msĕ si ñu tui áp dụng hlăm Rôm ñu laĭ. Huĭ mpŭ bĕ kơ phung mă bruă kơnuk kơna. Ñu laĭ, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, hãy vâng phục người cầm quyền. Ƀiădah drơi ƀuh Ơi Adai tal dua, tui si kâo ƀuh kâo laĭ, Ơi Adai tal dua wơ̆t. Phung mă bruă. Ƀiădah phung mă bruă anai hlơi pô mjing ñu, Ơi Adai bi mjing ñu. Ƀiădah kơnuk kơna ñu ƀu djơ̆ snăn ôh. Kơnuk kơna ñu laĭ ñu mơ̆ dưi ngă bruă, ngă khua anŭn. Kơbiă mơ̆ng ñu đấu tranh, kơbiă mơ̆ng ñu hrăm hră mơar. Tui si kâo ƀuh msĕ si Tổng thống Donald Trump anŭn. Ñu huĭ mpŭ kơ Ơi Adai snăk. Ñu mă bruă ñu ƀuăn hlăm ti lŏm hră tơlơi Ơi Adai blŭ, ñu ngă tui si tơlơi phiăn Ơi Adai. Lĕ tơlơi phiăn Ơi Adai, si ñu khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si khăp ih pô. Yơh mơ̆. Khăp kơ ayŏng adơi ih pô. Tui si 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8, si ñu laĭ. Ơi Adai jing tơlơi khăp. Ñu laĭ snăn ñu laĭ. Hlơi pô mơ̆ khăp ôh, ñu mơ̆ thâo krăl Ơi Adai ôh, jing Ơi Adai jing tơlơi khăp. Si ngă tơlơi khăp anŭn, tơlơi khăp ru, tơlơi khăp akŏ mjing, tơlơi khăp brông ba, tơlơi khăp brăm gang, amâo djơ̆ ôh, kơnuk kơna ñu mơ̆ khăp drơi ôh. Ñu ba ling khan ñu. Ñu ba ƀuôn sang ñu, dŏ tơ lăn ala drei. Ñu ba ling khan ñu, tŭ juă drei. Ñu ba ling khan ñu djai djuai ana găp djuai drei, aduôn ai drei. Ti anŏ klei khăp ñu, ñu khăp mă kơnơ̆ng ƀuôn sang ñu. Ñu khăp mă kơnơ̆ng ñu pia nội bộ ñu đôč, ñu amâo khăp ôh kơ drei. Snăn lăm Yôhan kdrêč 10 êlan 10 ñu lač. Phung knĕ hriê ñu, ñu tlĕ, ñu bi mdjiê, leh ñu bi rai. Snăn hlei phung knĕ anăn hlei? Phung knŭk kna cộng sản. Bơ kâo hriê ñu lač, kâo čiăng brei biăp kâo mâo klei hdĭp, leh anăn klei hdĭp dleh dlan. Hlei kâo, drei thâo kâo anăn. Snăn anei, lu pô đăo, ƀiădah klei thâo săng kơ klei đăo, amâo mâo klei thâo săng ôh. Đăo kơ klei mngăt, msĕ si ñu lač myang mngăt jăk, nao tui si leh hrŏm hră Aê Diê blŭ anăn ñu čih, ñu hƀuê, ñu ktuê. Msĕ si hlăm klei Yuăn ñu lač anăn, anăn ñu pia thuộc về truyền thống, chia sẻ theo truyền thống ñu lač. Theo hiện đại ñu phải mâo bố cục, theo hiện đại ñu phải mâo chia sẻ kinh thánh theo mạch văn, ñu lač mạch văn, chia sẻ theo ñu pia anăn, lấy kinh giải kinh. Leh ñu chia sẻ kinh thánh thì đối chiếu ñu pia anăn ênuk anei, klei truh, ênuk klei, klei blah ngă. Tui si ñu čih hlăm Êsai ñu lač. Msĕ mơh. Kdrêč 53 êlan dŭm, êlan 5. Kyua klei soh drei, Khua Yang Yêsu arăng čăm ƀing thê knua, tơl arăng bi mdjiê. Hlei Khua Yang Yêsu anăn? Leh hlei drei? Snăn anei drei ƀuh. Msĕ si kâo bi hmô. Anak Đêga drei. Kyuadah ñu čih hlăm Klei Mmuñ Hđăp msĕ mơh. Kdrêč 8 êlan 4. Ñu khăp drei kyuadah drei jing ñu pô hrih mjing. Snăn Khua Yang Yêsu trŭn hriê lăn ala anei jing djŏ tui si klei bhiăn. Snăn jing phung mtao Hêrôt, phung mtao lăn ala anei ƀu khăp ôh. Jing duah mnêč bi mdjiê ñu. Mơ̆ng ñu kkiêng truh kơ ñu 30 thŭn. Snăn yơh, Đêga anei drei anei, mơ̆ng drei mâo lăn ala truh anei hĭn. Knŭk kna amâo mdei ôh, duah mnêč klei bi mdjiê djuai ana drei. Ñu lui klei soh, msĕ si ñu lač anăn hmei gơ̆ phung roh, hmei gơ̆ ñu lač Phêrô, hmei gơ̆ phung amâo jăk siam. Ñu jăk siam ti ñu hĕ, ñu ba ling khan mơ̆ng miền Bắc ti nao blah drei hĕ. Ñu jăk siam ti ñu hĕ, ñu mdjiê djuai ana mă lăn ala drei hĕ, ñu amâo siam ôh. Snăn anei hĭn msĕ si ñu brei phung ling khan ñu dua tlâo čô hriê ti Thái Lan anei ksiêm dlăng phung đăo, ksiêm dlăng phung đuĕ tŭ juă ti anei. Snăn yơh drei ƀuh ñu pia đàn áp, ñu pia tôn giáo và nhân quyền xuyên quốc gia tui si drei ƀuh. Ñu mă ti anôk Thái Lan anei, msĕ si dua čô, Thái Văn Đường hăng Trương Duy Nhất. Leh anăn ñu mă ti anôk ti Đức dih, Trịnh Xuân Thanh. Snăn yơh, ñu duah mdjiê nanao. Ƀiădah ênuk anei ênuk amâo mâo djă phao ktuang ôh. Ñu amâo dưi mdjiê plă, mdjiê plă ôh. Tơdah drei huĭ kơ djai, drei amâo mâo klei ngê ôh. Msĕ si thŭn 1975. Ñu ksŭng nao blah hăng khăn Đê drei, hăng khăn Mi. Ti ala dap ngư drei anăn, ñu ƀu thâm dŭm ƀâo čô ôh, ñu ăt ksŭng nao mơh. Snăn ayŏng amai adei, kâo bơni lač jăk lu. Čang čih čang ayŏng adei drei anăn sa ar mbĭt, čang mă mbĭt lăn ala drei, dap ngư drei. Snăn guah anei kâo mơh lač dim mơh, kơ klei mmuñ, kơ lăn čar.